than tlang la si le pasal tha ai niara bung som pakhat na ziak tu omte fan ai apian moile du omzet te chu thlirnin har ati ve kher mai ma se ani aya mel tha tum chingi chuan aril ru mai nelo athi sen thleng chuan afan vek ni ber hian a hria a than pari chuan khati vak vakami au lung mai ne in sum ve deute khwal kai pasal thai ni kha aron ti laka ai hniara chuan kabula hian ron thula pe hel kwal lovin tum chingi ka mu thei dan tur mi hril vatte alo ti muka than pari chuan ai hniar thil thei lo hi ti tum du mata che idi tum chingi chu khoya ma achuang ngai lova lal in achu san phalani lo ka soi to ong khan kan nun zia ai nang lo ema thengil tum ram la itana thazo kani ati chuai ve raya ai hniara chu ngoi tawang wanga than parin abiak po chuan chang lem lo hian a en reng ringota than pari ngai thalo chuan a soi noka me chiama ni se lalfanu veng tu meu chu tharui alo nei na samai sia ai hniara chu bulo lopa vin zethian enge mokhati vakamiti chuni tin than pari chu aman bet loka asoi ve ta rep mai than pari la lo duai big lo ai hniara chu lo beilet ve in an in chayani ta der mai than pari chuan la si chak na mang chuan the phar mai hi a han tuma ai hniara chu a che ei chau mai ai hniara chuan apom loka apunol mai an bula lung phera chuan amut ta zuara achunga chuan bo ngalin than pari chu che thei lovin a bo bet tareng mai than pari chuan het thovat ro tum singi ka nei lo hi inula po ka nei lo fiam thu ti tak deuh hian ati laka ai hniara chuan tum singi ini ka ti hleinem than pari ini ti hi ka hria alom tin than pari mi ta tak chuan a en kala than pari chu alai chekher mai beisei tilang ngam si lo hian amai mit ching ta diara ai hniara chuan than par heti khopa mel thani si manzan huai ho laka khan i chena kher mai hetia en mai che hi chuan me chenaran ang tho ini si huai ho ma kha chuan ral be mi ini le loi si i makher mai kati ati ta daya than pari beisei lo dan dewa ai hniara om dan chuan ati zak boxi athin rim ta treu mai thovat ro ti in ai hniara chu vinin atal lai laya ai hniara chuan than par tal to su kapuan veni tal phel vekania ati chi chu than pari chu a tre thota ai hniar thoro i zak lo lutuk i vai lo fun khan mi do ania ati ta chu la ai hniara chuan ani milo en leksu o ti in a tho santa a than pari chu alai hle a ai hniara ero anui tru ta nakina chuan than pari ru hrethiam tak hian than par email tha ini fel tak zetani katan thian tha takini a mila kom ve du te ni ngai chuan katani hlutak zetani ma se kathin lunga hian tum chingi chawin muna changa midang tan muna om to lo ani tum chingi khalo mulo ni ila chuan nang tluka du thu sam anom le in karing lo ani atita a than pari chu le lam hoin amit tu ya dir zoya huai ho ma a mi pa ang maya huai sen taka be tu kha ringmi pasal tha ai hniara laka chuan tuiralin amit tu ya luang me kan si than pari chuan ai hniar nang hi ringmi mu aka in lar masak na berini ma se ka be sei lo lam dai in thila kal le si a ka thiam lo vekani e tum singi hna khan ka mu thu che ka hril thina mu ve che achak ta hle ani ti chuan aron mu tangei che a ma se in pani in kar azok thil danga lo piang ta si ai hniar midem lo la voi khat chau ka soi ve hra mange o ai hniar ka du tak zet che ani ma se ka thian lalfanu tan dam chung hun manga veng him tura piang kan miawa ke zong sira ka lo thlir don chewnia ti in amit tu chu a rumol mola ai hniar chuan ani le than par thil pakhat chau ka dilang che o atita a than pari chuan alo o ve mai boka ai hniara chuan
tum chingi voi khat chau tal ka mu thei dan tur mi ngai tu pui ro ati tatlat mai than pari chu a phu zoka ai niar chu kher chu ka ti thei lo wani ati ve tatlat mai ma se ai niar chuan o mi po to ngai kha alo ti ve tlata ato pa chuan ai niar hei hi ka thi phana tur po anima na le nang berini ti tlat chuan katumaniang chu ma se nang le ke hian kan nun kan chan pha the ni ti riang che o ati ve ta a ai niar po chuan ole ka ria lom ma se nangero inun hlau phana tura ka kaltir lowang che enge ka ti tur chu ni ang ati zom ngal zata ai niar chu a phur ta kher mai than pari chuan tum chingi chu lal ina da ani a nang ai nera laka engril ruma kaputo love ati thei ma chuan khung ngar tur ni chu an khung na chu kham rang sang zetani a chu kham chu lasi upa ten an thil ti theina a an thu mani an ni aya thil ti thei chawin an sutlang theyang ani lo chuan lasi ni loin an paltlang anga yang keini lasi ho chuan ade po kan dek ngam lo chu kham chu ilon chu angai don ani kham hnuaya chuan salau tak takan tam hle ani ti theng hil ngai hlek suang che ati le ta a ai niara chuan angai tu le ta wanga atu ka tum chingi mutu ra tho chu tum ranin than pari chu ho san atuma than pari chuan ai niar kalitum tak takani chuan riat tur tam tak ilane sin naktu ka lo kala riat tur le thiam ngai inai ang te ka rilin ka zirtir don chenia atile a ai niar chuan naktuk varruala kal ngal mai karil ru ka sin ati he ho a than pari chu nui senin ai niar hetingo tei kal chuan tum chingi hnen i thleng lowang naktuka chuan kal lo mai ro han tu hlum mai tur chuan ka kaltir thei lowang che ati maya ai niar chuan midang zo do nem ni alo ti ve khawa than pari chuan malbeya chuan ka hne lo chepo ani theye ma se tum chingi hnen thleng tur chuan i riat na le i thiam na te hi ala bei tham dewang ka pui thei don hau lo che nia ka thu oila kalvati du ani chuan zan in chau chu omri mai ro atile tatlat mai ai nira po chuan than pari thu soi chu dik don riau hian a hreta a hotalo chuan lungmak ngo a chuan om ve tari a than pari chuan aton riat zong ai nira ta na tangkai turte a riu ngal mola zan lai ar khuan hun om a chuan khang zong kha ani e ai nir muhadam toro i thei anga i in ti hadam ngai don ania ti in kalsan mai hi atuma ai nira chuan muhadam mai tura local kan hleinem ati ve tlata than pari bok chuan ka thui oi lo ani chuan ka kalbo san dai mai tur chesin ati fiam laka ai nira chunui vurin than pari bana chuan chelin apot nai thuta than pari chu ai nira bula chuan a thu noka ai nira chuan ko betin i thua om tir che katum bi khleinem ka thil ti tum ka hlotlin theina tur chu mi han hril le role ati maya than pari chu tal chu tumin atang fata ma se ai nira chuan apom nget kher mai ai nir hril tur che ka nei to lo naktu var huna abak chu kan chunjom le don nia min thla toro atia ai nira chuan chu po ni reng se hengodur khupa hian kho har taka keima mi nu chia itumem ni atile khawa than pari chuan ani mai lo chuan nang chu tum chingi tani ni a katani ni ve hleinem khoite ka kal don atile laka ai nira chunui le vurin tum chingi tan mi ti a i riat zong mi hrilin tum chingi ka mu thei nan inun chan huamin mi pui tho si hi atile khau mai than pari chu ngoi de wanga achila lem rikhala nakina chuan ai niar i hlimna chu ka hlimna ni ve tho don alom ati ta na mai ai niar chuan than pari chu athlek wanga than par i felin i thathlo tani ma se tum chingi lo chu ka thin lung hian a hlim pui si lova wana duai tlang ani etero ati sapa than pari chu amit tu lo tling piawa abianga chu na luang ta zaya ai nira chuan amit tui chu akuta ruk sakin zoite hian afop zawa
than pari po in sum zo lovin ai hnera chu alo chang let ve ta a chu zan thiang nuam tak chhor thlapuin a chun en rui lungmak ngu hnuaya lungmak zol zim te a lasinula le ringmi pasal tha te chu engtin om zui ze lang mo atu khua alo war chuan ai hnera chu a har riaya than pari chu alo om ta hau lo mai apuan veng thamol molin a hoi ruaya chuti lai chuan than pari chu sakhi bop hem min ke nganui verin aron lang le ta a ka kalbo san ta chemo itian yang mo I hoi kual hu dana chuan ti in ai hnera chu afiam pa zawa ai hnera po chuan ni dewe mole ni zani mutuyem ati zom zata than pari chuan mel tur khain ai hnera chim om su ti anui lai se in ai hnera chu achum tai taya tuk chuan ei khamatrang a ni leng in than pari chuan ai hnera chu athil thiam zir tirin an beile ta fata kolani aliam don ruwa ya chuan ai hnera po a ho ve ta a rin ai na lo tlai to hle maya thing semual alu chho chuan khuwa athim der to a ma se tum chingi mu theidan kong a riat chuata ka wang chuan ril ruhlim takhian akal zara thing semual pel don tre pa chuan zo kholama kong truma chuan mi in zui dia hi a muta thut mai thing be chanin abiru vata chutiang hunami in zui dia tur chuan chan thatak an nei nge aring tatani ma se thinglam pan lovin thinglam chu san zok an ni a angai that lo na chu azul zela ral lo ni ta se an du thala che zo hlim an ni lo pon an tlan che ho lam an nge yang an kaldana ero tlan che ho an ni lo ti a ching reng mai si thing semual zol zau de ulaya chuan an chola ai hnera po chuan thingbul be chan zelin apan hnai ta riawa mi som ni vel hi an lo ni a ral ni se hetiang zat lek an kir theilowang heta thlamuang takin an thu chol hek lowang atiril ru newa an zinga ho tu ber ni om tak chuan kan thinglam ho chu khuala kan lo hriat ai nan ro pui lo kher mai an pasal tha ai thura ve po kha engani roi lo khamo atilu lunga ai hnera chuan an thu soi chu angai na a helo kher mai an thu bulbal engma hrelowa che chu ngotero a thaberin a hresilo angai tharu le taria pakhat le chuan chapo zathian van hnuaya hian keimi hne tur anom karing love keimi hne tur chuan hringmi te ti thei ba ka puitu nei an ni anga yang alo ti ve chura chuta le ai hnera chuan o thian kharin abi rung na tang chuan aron chuaka lau om ka ni love ka thinglam walte in niang mo thinglam aron kaltum ka ni a aron ti talung lunga ai hnera chu silaya tin thapin an zinga ho tu ber chuan thinglam wal doi zep ho kan ni love sai lo lal sang chema khuale tuite kan ni e alo ti chang ra ta ai hnera chuan e khayo ani chu mole inron kal hladai dai hle mai engtia local nge moi ni reng le ti in azona po chu ngai sak lo zat hian avai bel atran san daya an zinga pong por ber chuan buan chak kan zung ani e thinglama hian buan chak zeta ome antia ma se buan tham reng an lo om hleinem le atile talu lunga ai hnera chu azazek zek tamai in sum ramin pasal tha khul kai pon nei nual khamole pasal tha ai hrangate pasal tha ai thurate anom kha atile a chupa chuan sang chema pasal tha tunga makani hi mikeu thei tur van noya hian ka hmulove atile talu lunga ai hnera chuan chu pasal tha ai thurate pasal tha ai hrangate panan hnelo chene mo ichak om kher mai kati atile a tunga ma chuan wala tungei ming ka chak tak nge chak tak lo mi fia chak de utlata ka hriat chule ati tamaya ai hnera chuan e khai nang ni ang te chu eng tin nge mo ke ni ang duangin kan hniang cheu ni idu dua I el thei kan niang chu alo ti dam duama tungama pui chu avei thowa apalianin achak mel kherla taka ai thura khan mi buan thadu tlat lo kha katlom ngai riawa ai ranga kha chu achak ve kher mai ma se an pasal thatuai tir ai hnera om lo lai kher a
kan kalero kan hlotlin afam kim love atile nunga ai nira chuan buan chakan ni ti te lu seitlang dunga buan chak ber ni atum wanga khotin fangkual an ni ti po a hrathiam nga la an zinga ho tu chan chang valu pa chuan tungam an ai nira chu kan lo hak tho mai don em niang kan le po kan ta na haralom le alo ti vele a tungama chuan apoi chete leinem ai nira ba khi chu buan tur dang anom to chuang lova lu seitlang dunga buan chak ber kan i to mai don ani ati chian nan an ai nira ero ka buan le photanga yani alo ti ve boka valu pa chuan ai nira chu lo mute reng po ni ila engtin nge mo kan hriat theyang le ati nuwa tlangwal pakhat chuan pasal tha ai nira chu anau pan lain poi valu pa pakhat khan akut tang atan saka a hriat thei mayang alo ti vara ai nira chuan akut chu mu mai theilo turin a hum ta daya khonge atlai do ne thlenin zong chop tur kan si a ka han kalsan phot nang cheu ti in kal mai hi atuma tunga ma chuan wala en chiani dol riu mai ka ti akhata voi khatna na chu in buan lok te ang ati tatlat maya ai ni ra chuan ke zong in buan mi po kan ni velove kan ne lo na sadon cheu e mai mi kaltir mai te un ati loma ma se tunga ma chuan kalau chi grang che a tharui nei don riu mai ati tamaya valu pa chuan animo khoimo lokian zau deu teu kan tunga ma hi buan chakti taka buan chakin atui halani don hi alo ti ve boka tlangwal te chuan in buan na tur chu mun kianin an thut huala tunga ma chu avei thawa wala lokal te le in buan kalo zirti rang se tin ai hnia chu buan tuala chuan akai luta buan ventlanga in chelin valu pa chuan khaile an ti thaka tunga ma chu alo chakher mai ai hnia chuan phoi ngal vok mai hi atuma a phoi mai thei bik tlat lo mai tunga ma chu anui huwa ka o ke ma tunga ma phoi zo lo nei lova tin ai hnia chu phoi vo hi atuma a hlo cham chiang kher mai ma se ai hnia po chuan a phoi mai thei bik tlat lo thapui ngan in el tangiat ngian mai le tunga ma chuan abasangam angot alo ni lo ti a hriat chuan makati kher mai tunga ti po a hriat ngai lo tlangwal pakhat a in buan pui satlia mai done mo ati lain a phoi zo lo wal aton masak berna ani dai mai si chutianga aril rukal koi lai chu ai hnia chuan chu in a phoi ta deta valu pa tele tlangwal ho chuan makan ti kher mai an en sheka hanti vak ngai nan hreder mai si lo a tho ni nan tran le don ta valu pan khaile ati chia chu thei top chu in an tang le tangal thial mai le an thakal kual te chu ke jung pui tia hian abol truka tunga ma chuan a thanai zong som khomin ka o ke ma tunga ma ti in ai hnia chu phoi vo ka han tuma ma se ai hnia chu akang du tlat lo mai tunga ma chuan makati kher maya mi enge moza talo buan pui to a pasal tha khual kai ngat po kutrang thlia sen lo khopa tam alo phoi to kha ni a tuna lem tunge a hriat lo khual pang zin ni om tak tlangwal pakhat laka akangin anina phoi zo ve talo ani boxi a thin rim ta trung mai ai hnia chuan tunga ma thin rim ha to boxi chu a hrethiam ngal mai boka tunga ma chu a beidong rukher mai atom nan reng ti ni om tak hian a thei top tak meu chu in phoi a han tum le ta a ma se ai hnia chu a che ei lo reng ai hnia chuan kha ke ve o thinglam lal rang chu na pasal tha ai hnia ka ninga ye ti in tunga ma chu kong chen zat hian a phoi ta voka valu pa tele tlangwal ho chuan makan ti kher mai tunga ma chak zia voi duai lo an lo mu to thina in buana kher chuan ani tluka chak anom thei an ring ngai lo kha ani a mi thu soi ningat se zong tunga ma atlom ti chu an oi kher om love ma se an min mua nge ai hnia chuan a phoi mau mai si a valu pa chuan nang himo ai hnia chu i chak kher mai kati ati chuak luaya tunga ma chu atlom langar hle maya
ai nira chu eng tin emotal tlom ve nge atum rana thinglam pasal tha ai nira mo ini van nei hle mai in kho pasal tha te ka buan chaulai inang kher kher chu atile tatlat mai valrual somni vel zet te chuan an ipui zenin cheman hum ngal thapa ai nira chuan kawan nei takhle mai kan thapek da na reng khan a hriat alom nang han king zo tur che chuan kalanaw dewani alo ti dam dia ya tungama chu thin rimin in noi bor bor chak hle ma se ai nira chuan tongkam thate te in a chang le zel si han thin rim lui vak na chan tur a mutat lovani ma se chu tingota kaltir mai chu tloma ala tum rang boxi ti dan tu rangai tu newa nakina chuan ai nir in buani chakzia kan hreta a in chaya enge ian kan la hretlat lo mai pasal tha tunga mahi in chaya min ne rengem ian chin le ang miang atile ta a ai nira chuan tunga maril ru tur chu a hrethiam maya in chai ta se in buan ai ngut chuan an tal na do na in ti na tepo a hlo om fe zok do na ni mi hrethiam hramula ramkal ho kani a nimin tu ka tanga chokopur lawa khosano no chau kani a kakalsan phot mayang chau atita zoka tunga man chuan chu in chai a chuan mi chau zan lawa niang mo ti in anui huwa ai nera chuan chau lawa ni mayang chu kakal photange atile ta a tunga ma chuan abana ron selin chu tingota ka kaltir chei ringem ni in buana chak zo kini a mingchiat lawin mi chai ngam lo mo voi khat na reng chu ka bo thawang che ti na phi soka ai nera pasal thatuai tir in thla da ngai lo chu alo ding khong tu mai tunga mana phi na po chu a nging loi chawa tunga ma chuan a phi che zo tak silova chuan abo ngal roka ai nera chuan rang zetin atluka lokua in ahnung lama chuan a phi tangeng mai zong ama tunga maron tlan tha ringin lam ni zet avor tavoka tlangwal te chuan airwal thota valupa chuan khai khati chu khati turem ni don ativin thaka tunga ma chu a tho truala rangze thian thingtanga a iban na lama tlanin a chempui a chu ngal thura thate te in kanin fiam don emotia mi in rin lo laya chuti te rami hanti chu ti in sa sok tum hian aron tlan ngal zoka ai nira zona chuan aron chuksa ngal zok boka ai nira chu sir lama petek zawin tunga ma chu atlo le ngal zota athal le ta hol mai valu pa chuan tlangwal te u kan pasal thatui tir hian omchin to ka hello dewani izil hlek te angu khai ti in ai nira chu anron pan ve ngala valrual somni zat te chuan chem hu min anron nai ta ru mai le ai nira po chuan chem phorin alo in ring vera na valu pa chuan zakau mewa fain ibe yang ulai a han ti tuara au zo rual chuan atoke ti fiak thak ri hi an thezom ngal zata tlangwal ho chuan ngoi thapa auri lo chuan lam ai nira hnung lam chu an en thapa pasal tha ai thurate ai hrangate kap zamate sal thiangate an loading thap mai ai thura chuan khuwa aza kan nga ya kan hotir chewani a hetia dai hnaya in khosak hi kan ring renga in timama dewani in du tak takani chuan han in nuiral rayang umiang ti in ai nira bula chuan dingin valupa chu amel rum rana midang te poron kal na in thinglam pasal tha te chu an ding tlar thap mai le valupa chuan amel kuldan dana khodang midang te ang bokin kap zama athuam fam kim nena in thuama chemzum sin seizet pani amu chuan poi ral suat tu ti thu mi te soi chu a hre chuak ngal zoka niliam kon khoval rual te nen anin pe trum khan niliam kon wal som thum chuang lu alamiawa in chaile in buana te lak tlak lo ma se siam leka in suala na chuan ani tluka rin chan tlak an om tam lo khopang an zinga mingcher lo ber chal thianga po chu tlangwal na ran chunga leng ti hriat tak mai hian a sek phiar fuata
Achem lian zeta trangot po chuan achak thokhat hle ti a hriat maya valu pa chu achelai kher mai ai hnira sa tumin zakau mewin chet alo tho to boxi tungama chu aron tho chuaka thinglam walte chuan miron zuya kan hnunglama tanga miron pe in tumani mo indu chu heta hin ti hlotling lo lo ilati nia ati ve chur chura ai rang atle malo pen ma in nituke ingam ngam kangame han che chiala aron ti ve ta kur mai tungama chuan valu pa le tlang wal ho chu athlek kuala tu ma che thotum a mutlat lo mai an lo ding zum vek maya ama ngot chuan a hne don lo ti a chiang view mai boxi a tong por lak lo to boxi a hoilol lol taringota ai thura chuan thisena chua khera ngai love kalta wang ula maro chu kan kholam hoi hian siam in lekle to turani lawang kal ngal ro atita a tungama chu atlom ngai kher mai ma se thinglam pasal tha te zinga tuai ber po in sual rala chuan akhan lo mel hle khan sia pasal thadang te po in sual rala chuan to khir tak turan ni ti mi te soi alo hre to bok nen chet han tho chu ti mi a ngai bik lovin thing semual chu an chu san ta hloma ai hnera te po kholam panin an kir ve ta boka atuk jing khuwa alo war chuan zolbu ka tangin ai hnera chu pa taka alo ho a ai thura chuan thilom zia alo zon nga la ai hnera chuan tum chingi zona tum thu te azon mu thei dan tur thu te a hril ta veka ai thura chuan ngoi wanga anua chuan tai te ring mi te zinga chuan pasal tha khual kai ini a mi te chung enini la si thian inei hi asual na awm hlek lo ma se tu na ero i la si thian a hian ril ru i pema ma ni la si te nen chuan kan kho sajia ain ang lo em a dam chung ko puya tan phei chuan thil theilo to pani a heti em a i buai ta mai hi ani lo dewani ati chuak ta a ai hnera chu angoi ngala ai thura bok chuan tum chingi zon i tum po hi thulla thain ka ria atile dap dapa ai hnera chuan ka u soitur dang ka helo ani ma se ka kal nge nga yani ati sapa ai hnera chuan aril ru athak don lo ti a hrengal maya ani chuan hantum chin ta che ma se eng chen nge i thang do na enge i ma chon don hria ta ni lova hetingot hi chuan ka kaltir theilo wang che ati ve ta a ai hnera chuan a u chua en kala enge ati don a hrethiam lo kher mai zui ve atum te hi ani reu ang o ati a ai thura chuan tirole thingse mu lai kalang miang ati a ai hnera po chuan a zui ve mai boka thingse mu lan thlen chuan tur sing bul cha ban rek tia thel tongchen vel pali asata ai hnera ma chuan pani the thla in taite lasi te awanga kanun ti buai ka du velova ma se inun buai turaro engwang ma in ka phallawang che inau pante ta tanga ka thiam le theina te ka hrilin ka zirtir thin che kha ani a eng ang chi nge i theina hi ka hredu ani mi paltlang han tum te le ati tamaya ai hnira chuan a u chu en kala ma se ti takthla ka han be em chu a hre de utlatani tin a u chu na khoi that du aring chi alo bok nen han kal tlang mai hi atuma ai thura chu a ma alo dingin ai hnira ke chu a chui ta zota chumi rual chuan a oma anek ngal soka ai hnira chu atlu jang thal ta huwa mai muang changa tho tria in ka u thil tul lo takani lo mo unau kanin be main ati nuwa ai thura chuan hoi ho ba ka lasi te chena i be yangai lowang ti i hrengotem ni keimi paltlang zo lo ani chuan chung huai le lasi te chu i paltlang thei hau lowang ati maya ai hnira chuan a u chu chung en thin hle ma se in beyara la chuan a hu phur lo hle thunga in veng ru taksi hian kaltlang a han tum le a ai thura chu a ma a lo ding le in a oma bok chuan a lo nam le a ai hnira chuan manin a phi le ta soka ai thura chu a kat noka ma se chu mi rual chuan ai hnira chu atur sing ken chuan a hlap ngal zota
ai nira po akun man lo teu kher mai ai nira din ngil rual chi chuan ai thura chuan aron vuak zom ngal sata ai nira chu hnung lama tolin a petek ta zawa a u chuan ati mai lo ti a hrethiam ta ma se man rolek kher ngai lovin apal tlang thei a in ring dewani ange rangzet hian ai thura chu abo phei ruaka ai thura chu sir lama per zavin ading lamin ai nira om zona a hlap le ngal zota avei lamin a hnung zanga a hlap boka ai nira chuan a om zon a hlap na chu lo indang ma se a hnung zang chu ari popa na ti ve kher mai ai rango ngonga ai thura chuan khol kai pasal tha kan hi mi vatham lo ve man rotel lowa mi hne te i tum mai ni khalaya tur sing khalaro i mang thiam lo ani chuan i du le i chem khamang ro ati vin thaka ai nira po chuan ti tak thla ka be ngai don ti a hrethiam ve ta tur sing tong chen vel pani chu a chhar ve ta akun ni avai kual zeu zevin ai thura chu aron bo le ta ai thura chu lo in dang ve zau zawin anin khak ri ta kau kawa ma se ton hrian nga ai thura chuan anin vai ton kara chuan rangzet hian ai nira ke chu a phet le ta zau mai ai nira chu atlu thal le ta hola ma se chu tianga a hu phur lo em a u laka atlu le ta mai chu atlom la ve ta kher mai rangzet hian a tho vuta ai thura chu ron be non le ngal zata ai thura po rangzet zeta che in ai nira tuan rang lutuk chu be harati ve ta kher mai thinglam pasal tha mi te hloron khonu naw te thlamuan tu u naw ni te chuan chak zong ni tumin anin be ta fat mai le ai nira chu tuan rang zong ma se ton hrian nga ai thura in sual thiam zet chu achung nung zok tho mai akha tokin ai nira chu atlu le hol thina a mui te chu athi su to athin rimin atlom lakher mai thei top chuin a u chu a han be le ta rang lutuk hian akut ding le vei chuan avaton zota ai thura chu lo in dang zelin asir lama aper thuta ai nira dul zona chuan a hlam ngal zota ai nira chu lo in dang man ma se akut veilama a hnung zanga a hlap na ero a in dang man le talo a erle ngonga ai thura chuan angai te bokin mo i tuan ran zia chu soisel bo ini ma se tuan ran ringot hi atok lo thiam na inei telangai engtik lai pon ril rufim iputa kan che tin te hi en kara man tang kai tur tin ai nira chu a ril pa mola ai nira ero athin rim kher mai khaile thola keitum chingi man tu huai hi mi han beile ta che a han tile ngat phei chu ai nira athin rim kher mai ameng senra ma ai thura chu aron beile ta rang em hian aron vole ta zota ai thura pon lo in dang le zelin sir lama aper le chi chu ai nira chuan atlo ngal zota ai thura chu atlu thal ngal noka ma se thole vatin ai nira chu aron be zom vele ngala reife anin beile thial nu chuan ai thura mui po athi ve ta su mai ma se ai nira laka chuan midam zok tak alan tho mai ai nira chu atak sa po avulten tuna amit ko velam phei chu avung bur to ma se ache ta mon phalo kher mai ranglu tukin aron vai vung le ta vua ya ai thura chuan lo la lewin ai nira chip zona tak chuan a han chip thak tak ngenga ai nira chuan lo la lew ve in akut le lam chuan a vai vung ve ngal fura ma se ai thuran a oma aron nek le ta zau mai ai nira po lo ding nget boka an pani chuan hnung lama an per ve an per rual chuan thatopin an han in hlap le ta soka person pa in hlap an ni boka in dang man hek lo le an pani chuan an in hlap ton tangeng mai an thal top ve thole vat chu harsa an tikher maya ai nira chu a tho masa zoka atangta na nei lo ang mai hian ading kun le ta kha na ai thura poron tho ve in adar chu adom vonga chuti lai chuan engin ti nge ni ngai u nawa in be vak mai ni tiri an reta thuta an hoi rual thoya
lal rang chuan ale pasal tha ai rang ate kap za mate chal thiang ate le upatlang ru mate an loading trapa ai thura chuan unau in fiam na mai ani e ai hniar tok to ro se ati zom nga la rang chuan a chuan ani chu mole nau pangjing sawa ve inan mu chewa khuwa in thang khat tlat to sin thilti om deuh te zon tur ani nga ya nang ni unau ber inin sual tak buai buai sia chuan a khotlang buin kan buai zo ani ber hi ati chuara thinglam khoin ton tira chuan ai thura le ai hniara chu an thungoi ngala ai hniara chu tong masa in ka u ka kal thei to ngem ati thop sata ai thura chuan enga ka thui lo ngai chang renga mo kal lowang ti po ni ila kal lui tum tho ni lom ni ati ha ai hniara chuan kal lui chu ka du nge ya lom alo ti maya ai thura chu meng phok kher mai chuti khop chuan anaw ai hniara chuan a thu alo ngai poimo ani a phal lo chung po kha kal lui atum ni khan a ria ni chin khan ka kal nge ya ngai ti kha ka phal lo pon kal lui itum tho ni lom ni atile rama ai hniara chuan ka kal lu yang ka ti hleinem ka kal nge ya ngai thu ka soi mai ni kha alo ti ve khawa ai thura chu anui ta huwa ai hniar i chak zia le i tuan ran dan em kha amakani nang ang renga chak le tuan rang tuma kala tong lo ma se iril ru ala fim tok thin lo i be puite mi ta tangin an che tho tum dan hriat tum thin la fim khurna thla thlam ngai hek suang che hankal ta la ma se ron kir le nge yang che ke ro he i buina hi chuan kalo om ri ange pui nga ya ni ero chuan mi han hriat tir vat don nia atia ai hnira po chunui verin ka u mi ngai tu hleksu lasinula than parin mi hruai don alom alo ti ve ai hnira chuan tum chingi mu tum chuan thinglam a chua santa tuk thuan ei hun oma chuan lungmak ngo a thlenga than pari a awle ta ruai mai than pari lung oilo zeta aron chua hun ngakin lungmak chung zol zimte a chuan a thule wanga nakina chuan thilrim tui deuh hi a hrele ta than pari thinrim ang lak thom hriat in be sei tak chuan a hnung lama ke pen ri chu ngai thla in than par than tlanga tum chingi mutur chuan ka in pe to nangi in pe to em kan kanghal mai don em niang en po en lem lo hian alo ti ngala than pari chuan kal lo mayang ka kal thei lovang ati tatlat mai ai hniara chuan than par kong mi ko mu lo ten ang tin nge mo ke ma mai chuan ka kal thlen theyang ni ati vin thaka than pari bok chuan ikal kalin kallati nia ke zong helai ngo hi ka en ko langai tlat mai nang mai han kal phot mai to atile maya ai hniara chuan a ma an lo soilok vek to dana than parin athul san le ta mai chu alung ni lo ta hle rang zeta ding chuak luain than par i thui zuk le siang mo vin zeta ati rual chuan than pari ma chon zong in ain herhal vuta ma se than pari bulanula mel tha zeta mu rual chuan athin rim na zong chu vombo ang mai ni in athin lungsak tak chu tui angane ma in thlakin tumching ati zoi sapa tumchingi po mit tui tling pia wadingin ai hniara chu alo mel ngara than pari chu nui verin khaile indi ta chuan in en reng khain du tok donim ni khonge ti tur ka nei tlat mai ti ina in thiar filim santa than pari kal tur mit tui parol trau chu ai hniara chuan a mu mai hau lo thung tumchingi chu ai hniara tanga bein a trap ta lepa ai hniara po chuan nget taka ko in tumching ron zon chaka tu masin khoya ngei ombo engtin ngei ron kal thei ai hniara chu zo na hli rina khatani bere tumchingi chu ai hniara om cha thatel tol tanga dak po phewin ai hniar soitura tamnu tuk kangai lu tuk che kangai tak zet che asin itel lo anun ka zoom to lovani ti ina in nid le ta lepa ai hniara po chuan tumching ke pon kangai lu tuk chelom than parin en hian ron zon che kan tuma ka mu thei che hi ka valom tak em
ti na kuwa nget sawa chu ti lai chuan than pari o thian khar ri an hreta a tum chingi chuan oi ka thian in sum karna nei lek lo kan lo khosak chu ni mi han hra thiam hra maniang chu atita a tum chingi chuan apoi lo ve ka hra thiam lutuk chewalom alo ti ve maya lungmak chung zola chuan an thu thapa than pari chuan tum ching thilom dan chu kan hriat ve apoi lo chuan han soi ngal mai la hriat avachak om ta ve thil poi pangte a om em long chu mo ati zom zata chun zom zel tur